anao tsy gaga lasalina amitsika agny prinsira Tananarivo moramora mandry conscience-nao anao hitondra région anao miady za zao tegna chef de région ndefa indray hiady raha karaha zegny tsy ho vitako ino farazana atrika CV zany nipotegna nanjary karazagna hoe kofa magnano politique maloto potena robaka tika zay tsy potena satria za mbola tsy nitondra ireny olo regny tsy maintsy ho fitaovagna fo anjara nefo amin'ny magarde de révolution zay mivolagna hoe ory zala tsendriky basy fagnovagna palito escalaire ty anareo tsendriky voko fo anareo boka tsy sandra ho voko Iavaka amin'ny mazatra hely hoe ny fandarana antsika nianty ny eto amin'ny point carré sy ho antsika jiaby zegny ny magnaraka ty fandarana ty koa amin'ny alalan'ny radio ohatra isan'izay zio ty Niagny no Belleville amin'ny alalan'ny radio Roots FM magnano mbalatsara ho antsika jiaby magnano mbalatsara ho an'ny vahintsika ihany koa tonga so eto amin'ny point carré tsy azozy efa i mostarno izy atsika izy miarabanao tonga so eto amin'ny point carré tonga so eto Madagasikara namagna Jean-Luc faly navy an-tanàna faly mahita anareo miaraba anareo nandray miaraba atsika vahoaka eto Madagasikara na ireo ampita agny zay mizahantsika fa matetiky anao boka be mpagnaraka zay zegny antony plomèze kofa nkahianao navy zay eto zay niany izy koa many ataontsika hoe ny mba hainay mikasiky anao ary zay koa agnisan'ny koragnintsika eto surtout amin'ny resaka fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny dia nareo magnisany ny agnatin'ny antoko arema agnisan'ny ataontsika hoe nitondra zegny amin'ny fotsy rabeky tagny amin'ny tapany avaratra tagny taro koa tagnivony national dia anao koa ma ifanavy nilatsaka fifidianana be ny tanàna tao antsarana tamin'izay fotoagna izay anao koa ma juriste ihany koa fa mipetraka agny ivelany anao ny amin'ny fotoagna zio ty ny tiako koragniny elo ny atsika koragna raha tegna nagnasanantsika eto naviny amin'ny ataontsika hoe fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny mandalo a Madagasikara anao mandalo eto Antananarivo anao hitanay miditra amin'ny bureau mpanjakana maventy eto Antananarivo nagnatrika CV dianao eto sa iny tegna dianao mostar tsy moramora marigny ne miatriky Jean-Luc zay question anao zay mahery navy an-tanàna moa fomban-draha koa tanàna misy ray aman-dreny vangiagna ray aman-dreny tsy voatery moa io fomba tsika gasy boky matetika navy tady place atreto aloha tsy mbola nagnatriky CV na ia ary amin'izy nivolagninao zegny fitiava-tanindrazagna fitiavagna faritra misy atsika koa dia kofa misy raha manahiragna loatra amin'ny firenena mba misy curiosité zegny antena hoe ino raha misy magnontany magnadiady miraizy magnamia sosokevitra fa hatreto aloha tsary nagnatriky CV ary mbola tsy nieritreritra nagnatriky CV zegny fa hoe ino raha ataotsika agnarigny tanànatsika agnarigny firenena zegny anisany mampirisika antena jusqu'à niany magnano va-et-vient zegny fivolagnatsika izy amitsika avaratragny magnano va-et-vient moa kofa misy raha manahiragna ampody hely fo fa matetiky boka zay kofa loso andafy igny olo magnatriky faty fo mody aty ke nandafy agny any maro olo volagna paradis andafy fa sarotro volagnina zegny jaliko agny aloko za manokana volagna jaliko agny fa ty ody antena fa matetiky le olo mavita fianaragna miasa midoko andafy mavozo izy mody satria magnino tsisy resaka sécurisation eto amin'ny resaka santé amin'ny resaka fampianaragna zaza amin'ny resaka retraite izy koa antena mbola tanora tsy mihetsiketsika agnarigny raha igny fa iambigna anao efa retraite avy andafy hody aty agnarigny izy manahiragna karakara zay na dia ataoko hoe amin'ny resaka Madagasikara amin'ny ankapobeny koragnintsika eto fa tsy adigna koa ny manao ataontsika hoe tanora baka avaritra zay fa nakatiako ny koragnina antseny koa mialohan'izay koa mostar question ko ny anao niany ino ma zegny ny tegna tokony hoe mahaliagna manafolahy manafovavy baka avaratra ty resaka politique ty satria amitsika ndraikindraiky karaha hoe koa koragna resaka politique zegny zay zala tokony olo mba fa bebe fo nefa ndraiky zegny anao zay tanora raha agnisan'ny hoe midriklala amin'ny resaka politique ino ma ilagna zao fiainagna atsika surtout ataoko hoe amitsika avaratra so itsika farany dindere day fa ino raha ilagna raha io mostar tsara fipetraka fagnontaniananao zegny satria
nanomboko ity fagnovagna révolutionniste ity mako mihetsiketsika tanora ravoravo zay satria rangoela zay mampirisika tanora ndao hagnano raha ty tamin'ny andro anay zegny tamin'ny andro atsika tsy haiko mitovy génération avy atsika à l'école misy référence zegny mahita iry Ratsiraka iry Zafalbert débat tegna hoe liagna anao hoe misy tantarany tamin'ny andro tamin'ny politique taloha zegny misy tantarany mitondra firenena zegny karaha misy référence zegny le tanora hoe za ty hitovy Ratsiraka za ty hitovy Zafalbert iry Manandafy ry Andriamanjato misy balise zay fa tafara taty zegny nipotegna le fanaovana politique nipotegna nanjary karazagna hoe kofa magnano politique maloto nipotena roboka dikan'izay tsy nipotena satria za mbola tsy nitondra gaga boka hoe koa nipotena boka za tagnatin'ny fitondrana za mbola tsara tagnatin'ny fitondrana fa agnisany namanamagna conseiller le olo tagnatin'ny fitondrana fa anao koa ma tsy tompon'ny fahefagna anao tsy décisionnaire anao tsy mangala décision ino ma raha vitanao tsy nipotena satria magnino tsoro koa génération nema zay afaka baka Ratsiraka rongana exilé navy Valmanina mbola ny agnisany nampirisika re niady hoe aha nisy fitondragna taloha teo nampandeha raha manafo jiaby kofa navy araiky igny karaha misy raha tsy mety ary agnisany zegny zokonjokony ray aman-dreny avoagadra avoahenjiky ty volaninay tsy efa anjaranay eky ma relève saingy nipotegna le fagnanaovagna politique avy am'le raha questionao teo hoe nagnino tafara tanora nanjary volagna ambilala nizokizokiny satria efa tsy hitan'le tanora eky intérêt nany mandray andraikitra agnatin'le politique fa tamin'ny andro talohany misy antoky politique mampagnano formation le tanora maro agnisan'ny génération X Y amizao formé tamin'ny andro Ratsiraka managna capacité d'analyse managna capacité de prise de décision fa les générations tafara tato amin'ny fagnanaovagna politique hoe ndao politique magnino irakiraka surtout amitsika avaratra koa tsy mandeha raha tsy hagnano raha zay tamin'ny andro zay nagnano vonanomboka ne manafo anao mandeha mametraka affiche tsisy goûter zegny fa raha koa tsy hagnano anao magnaraka ro zokonjokony ray aman-dreny asane mpagnapetraka affiche anao mitondra banderole niany mitondra banderole amin'ny lalabery tsisy hoe kivy zay anao niany mitondra pancarte anao mitondra pancarte tsy endriky mahazony volagna tam'zegny fa niany ty ane tanora izy miboaka igny izy fa mila hita fa mila chef zegny aviany milomay magnatriky CV marigny ho antanindrazagna baka agnateragna CV misy ty ma société firenena ndraiky société baka tsy mitovy firenena misy tombotsoa iombonana tombotsoa iombonana matetiky ino manaviany hoe taloha tamin'ny taloha nisy ampanjaka toteny ampanjaka tsy azo satria amin'ny magnodidina raha misy tany misy atsika eo mila ray aman-dreny mahay hoe Jean-Luc ty ma mahaleo tanàna ty sa andeha gnino izy ty agnambanimbany namany sa tokony misy analyse karaha zegny boka fa tsy hoe Jean-Luc misy doctorat fa doctorat io magnino maro hitatsika tato ato bon atsika tsy hiady amin'olo za ve zay ilaigna fo zegny ny hoe tanora mba tokony intéressé amin'ny resaka politique ilaigna satria zao mako ilaigna fa misy condition matetiky tanora agnano politique amizao mako ny tantaran'ny firenena ty tsy hainy surtout atsika avarabaratra zegny aveny atsika karaha hoentsika niany atsika tetetry mila fédéralisme zay tsara fédéralisme ary tokony ho fédéralisme atsika fa akory fomba hitakitsika zo ino antony naviany i fédéralisme tsy nentinavy rangony any azovy avy ambadikinany io ino intérêt en jeu zegny aby question mipetraka fa tsy hoe tetetra atsika niany amin'ny réseaux sociaux mila fédéralisme zay tsy mijery anareo fa mila fédéralisme fô
non tsy karaha zay tsy koa andesitsika bodogery karaha zay io tsy ho azontsika asadigna fa misy olo fetsy agnilantsika eo maro ary ndraikindraiky olo boaka amitsika ao fo boaka amin'ny faritry misy antsika ao fo mamotiky tsy mila zo satria misy intérêt-nany protégeny quelque part io mila hay aby fa tsy vitany hoe agnano politique za mizaha réseaux sociaux za ndraiky fa mamaly tsy karaha zegny ny izy koa moa zay gnasanao teto de managnontany hoe manakory ma vahinay ty ny agny ivelany tagny de misy koragna regnay fa nareo zegny no azo lazaigna ihany koa fa hoe gardien resaka fagnavoazana ny fondation zay za re gaga hoe gardien ny fagnavoazana resaka ke zay volagno taty an-tanàna zay nagnare fondation taty zay nagnano raha jiaby fa nareo zay gasy vinaviniany nareo volagnanay raha eto tiako volagna hoe gardien mikarakory moa nareo tagny ivelany tagny teto baka zay nandoka raha ty teto bon izy karazagna korangatsika zegny gardien de la révolution ninay amizio révolution gardien de la révolution JDLR agnatin'izy io matetiky volagnintsika hoe diaspora fa agnatin'ny gardien de la révolution tsy diaspora fo agnatiny io misy ramification jusqu'aty misy professeur any université Fianarantsoa misy Antananarivo misy namagna Diego fa ireo zegny mbola misy tanao tsy mavozo tsy masaky miboaka izy io tsy teraka nianiany mampagardien zay zegny satria i révolution io boka tsy navinavy révolution zegny ne raha tsy aviavy tsy tetetry fo niany Gen Z Gen Z moa ino Gen Z na vita nagnova tantara io question mipetraka azovy ma ny kirakira io tsy navinavy ho azy hoe réseaux sociaux tsika ilatra niany tsika ilantsika amin'ny lalabe matoa fanjakagna ny rodagna efa nisy ady maro taloha tao nisy raha zegny baka viany ady politique misy au niveau central amizio izy ka olo tia ho tompony Gen Z agnatin'ny Gen Z io misy ny financen'ny diaspora misy ny financen'ny parti politique an-tanàna misy secret d'état de nino phénomène déclencheur comme le 25 septembre 25 septembre bidon jaune hoizantsika matoa baka vahoaka natoa ireo olo aroe regny telo nitariky bidon jaune igny ireo igny tsy nitaritariky raha fa tany izy koa tsy efa misy raha masaka tagny zegny le taritako tanorantsika varatra agny aza magnekineky io fa misy raha masaka vo midéclenche raha raiky ataontsika 72 tsy dotsidotso tamin'ny lalabe tary fo mpianatra fa misy raha masaka tagny na agnivony maramila fa misy raha masaka fa déclencher raha io poka izy boka eo rongana fanjakana nandeha koa 91 fa misy raha masaka fo io navy 2002 ro nieritreritra raha tsirika rongarongana karaha igny fo raha valomana navinavy fa tany fo fa koa raha fa masaka karaha zegny koa 2009 zegny zay fa niady rango 2002-2003 zay mbola mpianatra ankatso fa ndraiky navy rajoely nagnano mera tsy navinavy fa tany igny zay teto tamin'igny nanapetraka izy mera efa nasika raha jiaby tamin'ny Villa Elisabeth tao navy phénomène déclencheur en 2009 même 2018 ke zegny volaniko hoe Gen Z nagnino niany misy Gen Z ny raha ihany misy Gen Z Ambotsoroatra mbala misy Gen Z tsy agnatin'ny structure mipetraka zio mbala anisany mitazogno le tologno ino ma le tologno ilaigny io manko sotomako reo tanora aza mety loatra ataon'olo fitaovana fa magnadiadia managna conviction aza mivadibadika amin'ny conviction za ty raha tsirakiste rango zegny ka hatramizio tsary namadimadiky palitao fa niara-niasa za tamin'ny président Jean-Max tamin'ny assemblée i leader fanilo hendy za raha tsirakiste niasa niaraka taminazy za zay ty agnapiako anao tamin'andro ny HVM zay navy tamin'ny ajoely
zany izy tsy nanao Rajoely za tandafy fa kofa hoe agnampy navy madame Sophie Ratsiraka nommé ministre nikaiky za mila anao agnampy za navy za nambelako asako tagny nagnana abandon de poste za tagny navy za nagnatanteraka le tsy legna eky zay nipody za zany izy zay volako amin'olo hitanao le zany latsaka volagnanao ta Diego nambarako namagna tam'izay zany tsy mangetaeta ilomay angala asa eto na hoe intady place nino fa izy koa ampandroso tanànanaka ampandroso firenena ampandroso raha za mody koa fa tsy lenao za mandeha laninao za tsy laninao za tsisy dikany aminazy politique tsy velon-tegna io edy politique tsy velon-tegna politique tsy fatao velon-tegna olo fa managna velon-tegna to magnano politique tokony hagnano politique satria magnino anao koa magnano politique velon-tegna anao mercenaire agnaranao Jean-Luc satria anao mila raha hoanigny fo baka anao tsisy foto-kevitry baka foto-kevitrinao vitanao mandafo izy na raha tsy mety tsy haiko sa mety aminao fa tsy mety aminaka raha koa tsy mety amin'ny lohako baka tsy kenao za tsy agniky na zay teo ne mbola fa velogno président Ratsiraka misy raha zay tsy mifagnaraka volaniko aminany président tsy mety aminaka zegny c'est trop fallo misy 2-3 mois zay tsy fampivolagna après zay mbola mivolagna ray aman-dreny izy zegny za mipody fo misy izy ny heliko ma sironaka taminazy boka Al-Qaïda ya misy loha hafahafa zay boka fa izy zay politique zay ny tiako viagna amizay amin'izy io ty am'le situation misy amintsika eto Madagasikara de ino amizay ary nataontsika hoe ny otoiny tantara ty satria izy volanao fa nareo agnisan'ny hoe nitaky fa hoe tsisy le fiainagna teo de nitady fiainagna vaovao atsika nareo magardieny agnatin'izay resaka hoe révolution zay manao amizay toiny tantara ty amizay moa ve fa vita amizay zegny fa tsy tokony misy gardien amizay fa tokony fa so iny zegny le raha asa magnaraka azo ety anareo zegny anao tsonga posy za tondro mpagnakorogna non le raha bako matetiky mety hitanareo satria mino za fa misy koragnako mandeha amin'ny télé amin'ny TV plus misy émission koa zay amin'ny page RGL sur amin'ny Facebook io page ni gardien de la révolution isaka sabotsy ariva 20h à Madagascar, 22h andafy en France, fa mahitatsika moa ligny olo jiaby mizaha misy débat matetika o ahitanareo tetin'le gardien de la révolution misy ngia pasteur zegny nataony alohany eo pasteur Jean-Luc koa agnaranany Jean-Luc boka de za mo agnaty eo fa o misy débat arakaraka raha misy koa misy tanora liagna misy balise ma garder zone le raha tiako ambara Jean-Luc hoe rarina aminao ve vahoaka olombelogno mbola hiady hoe rano madio giagna jiro de hanigny hoanigny mbola raha telo zegny ny dignité humain boka tsisy tsika zay malagasy zegny fa tsisy dignité rarina aminao le vahoaka fa tsisy olo mitaky zegny dans le monde koa tsy atsika Madagascar fa dikan'zegny efa en danger de mort le malagasy sy ny firenena fa tsisy karaha hoe fa tsisy avenir nefa raha io tsy navinavy fatana io misy paramètre maro any fa izy koa niany le fitondragna avy andeha ilomay irésoudre raha telo tsy izy zegny misy fond du problème zegny le refondation ny takiany ratchirakiste hatramizegny fond du problème hainy Rajoely naviany Rajoely navy tione noho ny ratchirakiste victime ny 2002 izy hainy nandrongana Ravalomanana fa tsy Rajoely fa zay nametraka Rajoely 2009 tsa mahay zegny olo jiaby Diego za agnisan'ny tariky tamin'ny 13 mai tam'izay fa lera nafy transition tegny olo jiaby noho nino le fagnateragna CV isika olo nagnatriky CV i magnatriky CV io ma ino ambadiky nany
agnova raha manareo sa hagnapetraka rafitra sa juste hoe zay lava amin'ny volaniko teo hoe andeha hitady anigny hoanigny misy business hoe misy raha mandeha hoe lera reo place io non calme anao ino mampikapokapoka anao ma fa tsy koa lera miongo regny atsika boka tsy fankatia atsika boka lera anao tamin'ny place teo adignanao raha niarahantsika jiaby adignanao hoe za tsy amely mpitondra atsika varatra agny fa maro amindreo mahay za haindreo haiko tsara toetrandreo io araikaraiky za koa ivolagna fa aleo za tsy magnaratsy olo zay tsy fombako kedika zay ve le idée tokony agnandesagna toy ny tantara Madagasikara mba nandefa proposition tsy ataoko hoe nahatriky CV fa le idée ve mba naterigny mba tsy agnamezagna atsigny amin'ny amaray idée tsara tsisy 2009 zay nagnano 2009 za tagnatin'ny technicien ny conférence sommet tam'zegny diniky national nisy régional nisy national nivory zay taty voalohany après nandeha nivory isaka faritry misy izy nisy résolution ny bokaboka agny fa atao fédéralisme io azero lera navy taty hinamagna atsika boka hagny maromaro eto igny fo nahazo intérêt nany fédéralisme io tsy tagnaty tao tamin'ny fatritsika tsy hita fa nivolagna za tam'zegny tamin'ny 2010 tsy hisy constitution io diso fa tena moa mbola bandy kely tsisy mitandregny tafara taty mbola constitution izy problème satria matetiky boka atsika boka varatra agny sy koa atsika sambatsika anao zao Jean-Luc atsika niaraka nianatra iny fa sy koa anao fa tokony songadigny sa tahorana anao bebe vava io anao ratsiagna ahitagna raha jiaby tsy manjary aminao jusqu'à olo jiaby igny tsy mahay raha zegny oeneny olo mino tsara magnino fa olo hafa igny amin'ny faritry hafa karaha atao Tananarivo magnino matoky za magnino mitandregny raha volaniko de aleoko mijanogna amizay hoe zy volagninao ty au niveau central za karaha nanagna poids tampoko karaha misy mitandregny karaha amitsika agny fa amitsika agny boka kofa anao mivolagna mitady poste tandrema fa tantanala olo non tsy karaha zegny misy namagna boka mikritika amin'ny Facebook nareo boka politique ny volako tama tanao manafo za boka ataolo misy moment masiaka mamaly direct amin'ny Facebook tsy raha masiaka mamaly direct zegny fa misy olo mitsikoroka boka atsika tsika varatra agny boka mitsikoroka fa mamaly direct igny hoe enga zany amin'ny tany misy zaha agny mihina le docteur efa mivolagna mila magna régime fa misy cholestérol iny jiaby tanao mihina 5 fois par jour dikan'zegny fa tsy intérêt-ko hoe kiadivako fa zaha avy amin'ny tanàna karaha io zaha avy amin'ny tanànako mahita promotion mahita zany magnino za mba magnano lamba madio za mba mavita mihina hanigny zanako mavita mianatra ary namako niaraka nianatra aminaka tsy tafaboaka misy raha tsy normal eo nefa zay niaraka ta l'école dika zegny tokony mitovy niveau nagnino manafo niaraka nisoma aminao toujours mitsakaraka magnano karaha ty mitady sahiragna fo satria misy raha tsy normal eo amin'ny fiarahamonigny ke anao koa managna chance na miandragnahary anao managna chance anao itokony hiady zegny anao tsy hiady mandany vola za avy tsisy olo finance za efa be za avy hoe za niady amare tafaboaka rô boka mbola tsy mangatriky CV amizay koa tiako koragnan'iny hoe mialohan'ny faramparany manao koa raha mety andekanao le situation misy tiako volagny zay ohatra asa ohatra hoe misy mpagnano politique araiky lahatrika izy fidianagna na ataontsika hoe nahazo poste araiky izy amin'ny faritry misy atsika matetiky misy anzay nefa zegny aty afara zay reo mivolagna fa hoe ireo ny tamin'ny fotoagna ataontsika hoe ohatra tamin'ny fitondriagna teo aloha nagnaraka couleur igny zegny reo zay mivolagna fa hoe tsy fidiny zegny zigny na ataontsika hoe fa hoe reo aloalohan'ny sikiny maillot igny zegny reo nisy maillot hafa fa navy maillot reo zay sikiny tsy fidiny zay zigny ka hoe tokony macomprendre zay ve olo za ko tokony karakory agnazavagna zegny moa ve rary ny ve zay ny amin'ny satra resaka politique ialany zay le hevitry nazy fa izy nandeha nagnaraka araiky ary tsy hoe magnametsigny za volaniko fa fiainagna koa fa sarotro boka izy volagnindreo teo zegny kibonoana fagnano vezivezy tamin'ny andra taloha volaniko tamin'ny andra niratsiraka regny boka tsy maro manafitanao matomosazy tadiagotariny miavo gn'olo miavo tamintsena ta bazary io tsy manda foena antsasaka ny faefany zegny taty naezako zegny
tary anao koa mivanga demi kilo kalikaly tsy ameny boucher zio zany andeha zale tadiagona hita ena amin'ny tokony za gaga ya la fois misafa zo amin'ny anosy bien quoi fa taloha anao mivanga 1 kilo tanao tsika oeraoera boka 1 kilo 2 kilo raha jiaby mandeha io manafo naviany manafo tary maritsy ny andro izy mifoa maraindraigny izy toujours mety 25 000 fo izy mihodigna amport ary izy magna karaha zegny vita fa niany taloha manafo ameno 1000 francs 10 anao sainy tsy haiko maro fa zio izy tsy mandaa zay volako hoe kibonona fa namevezivezika sa fe ro olo regny efa tsy managna conviction na zay conviction anany fa izy koa ato misy raha hoaniny ino ma raha tsy nampalanja ino tsy nampalanjanao mary era mivory are mary tsy raha keso jiaby feno tragno irofona presque za bon za fa nivolagna tamin'ny président Ratsiraka tam'izay koa tsisy vola za tsy olany agny io boka misy za tsy volagna secret-ny taty fa koa fa nandeha raha igny tsisy vola volagnindreo manafo sava ndraiky fa tsisy raha hoanigny eo fa ie misy raha hoanigny misy candidat misy raha hoanigny na za boka eo le za tompony fotsy convaincu volagniko hoe amintany io diovy jara nanonga izy ya nefa za candidat gaga olo tafara na mety henareo boka eo hoe misy zandroko nilatsika candidat nirmara za mbola nanonga diovody zara satria za rango voalohany tsy nagnano propagande-naka fa nanonga diovody zara ke tsy niany amare za matiko hoe za ho contre diovody zara asa hitanao hoe misy olo mbola mitana principe misy olo tsy mitana zay ndraiky diovody zara bon terme zany garder principe naka lera ny Ratsiraka navy ta Madagasikara diovody zara nitsaina Ratsiraka autorité nitsaina Ratsiraka ta l'aéroport 2020 io donc zay tsy haiko 2020 aminaka tokony ore mandreny koa izy ary managna conviction izy ary mikoragna zay koa fa fanojy fa le olo izy volagninao zegny le olo tsy mitana hevitra mivadibadika anjaranany io ke par rapport am'le situation misy baka am'le situation misy io boka fa hitahita iregny olo regny tsy maintsy ho fitaovagna fo anjara nefo amin'ny maha-gardien de révolution zay mivolagna hoe ory zala tsendriky basy fagnovagna palito escalaire ty anareo tsendriky voky fo anareo boka tsy sandra ho voky satria au moment anao mela amin'ny place nefa ritra raha nazonao igny anao fa mitady raha hoanigny hafa koa nefa fa misy tanora hafa koa manonga koa fa mitady place koa io boka aviany conflit de génération aviany raha jiaby tsy mandeha ny tokony izy zay ny conflit de génération raha misy io na en politique na amin'ino samby olo mitady raha hoaniny de akory atao agnarigny zay seul moyen agnarigny zegny miditra amin'ny refondation tegna izy zay toagnany gardien de la révolution agnatin'ny gardien de la révolution karazagna plateforme boka misy association anao avy miditra ao misy antoko politique anao miditra ao fa ny raha taditakinay hoe le refondation zegny ny seul moyen avitatsika mametraka etaetatsika raha tadiavitsika hoe fanjakana tandalana io décentralisation effective io rénover ny cadre mpitondra politique mila avagna azoviny tegna magnano politique azoviny magnano business tant que tsy voavaka eto business tsy politique politique tsy business fa raha io tokony politique zegny raha vaste baka anao hitondra firenena zay boka karazagna hoe managna pouvoir régulateur hoe magnano texte magnano lalagna tiany économie ty reto karakory gérer izy ty ampandrina zay le fanaovana politique mampinino ma fivolagna mandrindra ny fiarahamonigny mahatsaratsara ny fiarahamonigny fa tsy hoe tant que tsy miditra am'izay le fagnanaovana politique mahatsaratsara ny fiarahamonigny tsisy fiarahamonigny vagnona ataontsika hifanenjika edy fo tsika hifamono fo na anao zao mpagnarivo zalika anao mavozy fo iboaka am'lalabe atsao za indan'olo e tsao za vakin'olo tragno koa e tsao za kidnapen'olo e aminao normal zegny tsy normal zegny boka marigny zay melona manaka tsisy tanteraka izy koa ataontsika hoe amin'ny anao baka varatra ndraiky ty magnaraka ty am'le situation misy atsika amin'ny fotoagna zio ty
na dia efa nandefa sosikevitry maromaro anao toigny fa ino ataontsika hoe tegna raha tokony prioritaire be amintsika agny tokony adivantsika baka mba ho tsaratsara ny amarainy olom-pirenena amintsika baka avaratra igny tokony misaligné etsika alohan'ny za maly raha volagninao zegny ino olagna amintsika avaratra tant que olagna io tsy voavaly atsika tsy vita etapy hafa atsika mihodikodigna io fo atsika fitaovagna fo tanao nilaigna atsika tavaritra nandrongona fanjakagna teo koa tsisy atsika koa tavaritra tany tsy nihetsiky tsy rongona rajoely tsy Tananarivo zaraiky nanao vandy fo igny efa nalemy rô GNZ ny Tananarivo fa tsisy fika nihetsiketsiky mare tamitsika nihetsika ne rô base tuliary voalohany nihetsika tilo de efa lany fika rô alohan'ny maramila abinandre fitondragna tamitsika tagny eny nafana lera avy fitondragna milomeny ndraiky atsika boka agny karaha tamy 2009 boka zay nivory samy nagnano hetsiky nany agnadoso Ravalomanana nikoragna zay am'jasy volagna amy tamy tragnonjovy zay maro mpagnano politiky tsisy mahazo mandeha Tananarivo tsika eto irô boka agny avy eto mikoragna amitsika ok zay igny boka mbola tanora na igny heky tio io semaine ambony mivory ndraiky zay nava ndeha ivory igny tsisy olo tao zay geny fo tavela teo boka irô jiaby fa Tananarivo fa vita teo tolo tamizegny nefa raha mara nitakina tamizegny io resaka douane io magnino taloha olo boka aty Tananarivo mandeha vanga tomobile amin'ny province mandeha jusque tsy haiko raha regnonareo Belgacom nino jiaby Tadiego tomobile mora mandeha ty anao tsy gaga zao port amitsika Diego atsika mandeha Tananarivo mividy tomobile araiky zay anao tsy gaga lasalina amitsika agny prix ny sira Tananarivo moramora mandry conscience anao hitondra région anao miady za zao ndegnano chef de région ndefa indray hiady raha karaha zegny tsy ho vitako ino fa raha zany atriky CV Jean-Luc za miambigny hoe à quel moment za managna force hiady donc io baka le point commun volagnintsika hoe za tsy hanagna force izy koa atsika tsy mahay miray ina Tananarivo na ia volagnintsika nazovy mitondra eo atsika tsy volagna karazan'olo tsisy olo atahotra anao ino mahaviany tsisy atahoranao olo mitondra amitsika satria anao petraka andro eo anao Jean-Luc anao petraka eo anao petraka eo bon zegny directivenao ça reste là azo anao tsy midépassé anao koa midépassé anao ongana donc amin'ny conseil des ministres tous les mercredis anao mavositry anao miongana ino raha ataonao tsisy raha ataonao anao miambigny feky anao mihinanjany raha azonao feky tsisy décision anao tsy masaky mamongy la table azova mba raha za azova masaky donc izy koa za matoky fa hoe za managna olo za naongona androany any za mahavelony tegna za mahavita mitondra olonaka fa olonaka tsy vadika aminaka hoe ty directive tsika jusqu'à farany za ongona anareo amare no raha takinay fo na zova petraka anareo io na za igadrenao za maefa za managna olo derrière za tsy vady fa tsy hoe avoasambotro zany any ireo jiaby fa tsy hita fa solondreo olo hafa no fa zagnahary matsiaro amponjany zegny fandeha dika zay miankigny amin'olo tsiraikiraiky zegny ny fandraisagna antagnana ny hoavin'olo tsiraikiraiky dikan'izay magnano fisarananao mostary nandalo tito amin'ny fandarazagna misy atsika ty izay koragna zegny natao somary safidy mihitsy zegny point carré lomba ikoragna raha iagnantsika ty andavanandro edy raha rotogna nareo baka akagny mandalo edy satria na raha misy ety ndraikindraiky ny ataontsika hoe ny olo zegny agnaty setra politique baka igny mba ikoragna mavozo nefa zegny ilaigna fo koa zegny amin'ny ataontsika hoe domaine maro samihafa reo mba voasany agny amin'ny tely agny fa mba nahavoka anao na dia agnaty réseaux sociaux aza misy zay ka mba ataontsika hoe ny famitigna ny koragna zegny nandesinao ho an'olo jiaby zegny any mizahantsika ny amin'ny fotoagna zio ty mostary. Merci Jean-Luc, merci namagna mikaiky jiaby nikoragna ary izy io matoa za zay nalavitra agny mahazo information maro miankina amitsika namagna an-tanàna izy volagnintsika zegny matetika atsika an-tanàna mavozo mivolagna izy io boka matoana mavozo mivolagna tsy atokisanao io politique misy parapluie izy volagniko zegny mila misy force afaranao fa anao koa ivolagnanao zaraiky fo koa
tsisy dossier ampelantagnana anao gadragadra fa ndraikindraiky boka tsika agny mamorogno spécialité tsika varatra agny koa io izy maregniregny raha igny forognony de boka io anao voagadra gaga satria tsy mitombogna raha volagninao fa matetika atsika mivolagna raha misy appuyeny document dossier raha misy donc sarotro zegny ama juriste koa moa zegny toujours koa fa miaccusé olo misy preuve à l'appui zegny aloha voalohany fa soragna namagna jiaby ary magnentagna sur indrindrandrindra les générations sondotro reto hoe za makalako mivolagna Gen Z Y niny satria génération vosondotro io aza milomay amy raha tsy tokony lomaizigny aleva base ianara tantarany tany navianao karakory naviana aveo anao tsy ambaken'olo fa tanky tsy mipetraka zegny atsika ambaken'olo fo atsika ampiasain'olo fo kofa tapitra raha ampiasain'olo atsika fa dégage karaha zao boka presque dégage ane le triangle du nord fa atsika tsy mitady ady amizegny atsika tsy mitady nino fa atsika zao akory ampatafivoka fatritsika io taloha koa varitra igny io fatry farany manambola ta Madagasikara olo jiaby tia andeha agny boka atsimo boka Antignana boka centre milomay tady vola atsika zao atsika jiaby agny maiky vava tady raha mandefo karakoa ma tsisy raha mandeha ma satria magnino fa kinegna ny vonegna satria magnino atsika tompony tsy miaro raha atsika atsika faly magnano bravo fo fa magnentagna tanora izy volagniko teo igny misy page ny gardien de la révolution RJL afaka magnano échange anareo afaka mandefa message misy raha fagnamia conseil discussion formation politique atahiaratsika tsy voatery hiaraka aminaka maro jeune ny formenay tsy niaraka loso nagnano SVM loso nagnano mapara boka eo voa agny mbola mipody fo fa tsika tsy mifagnary olombelogna araiky fo merci Jean-Luc merci anao fantanana sa mbola mandeha anao io sarosatro valiteninao zegny fa tsika eo fo atsendriky fa hitatsika eo toy tsy nangatsika CV marigny izy bon sanagatsika jiaby zegny ny nagnaraka ny fotoagna zegny ny teto amin'ny point carré zegny mametsika fotoagna hoany magnaraka koa samby ao meva atsika jiaby